ס'איז נישט קיין סוד, ס'האט יעדער איינער מיטגעהאלטן ווי ווען רבי לעזער פרידמאן'ס זון יוסף שיע איז נעבעך עלעקטריזירט געווארן. לעזער האט חתונה געמאכט א קינד אפאר טאג דערויף, און יעדער האט געפרעגט וויאזוי גייט א טאטע טאנצן יעצט. די ברייטקייט פון רבי לעזער איז געווען, ער האט גענומען דעם צרה און געזאגט איין רגע א רגע א רגע א רגע, די צרה איז דא, וואס קען איך בענעפיטירן פון די צרה? רבי לעזער איז געגאנגען ער האט שלום געמאכט מיט איבער זיבעציג מענטשן, זיבעציג צוקריגטע מענטשן האט ער שלום געמאכט איינער מיטן אנדערן, און ער האט געבעטן, קוק אן איך גיי צוגיין צו א חתונה, די הארץ איז מיר צושניטן, מיין קינד איז אין שפיטאל, מיין קינד איז אין שפיטאל, אפשר מאכסטו שלום מיט דיין שונא? שלום מאכט צווישן קינדער מיט טאטעס, ברידערס מיט אנדערע ברידערס, שותפים, יעדער האט עס מיטגעהאלטן. ער האט גענומען דעם צרה וואס ער האט געהאט און ער האט ברייטער געמאכט די זאך, און ער האט געזאגט, און באמת קען ער זאגן, מיין טייערע יוסף שיעלע, אולי קען זיין דיין גאנצע תפקיד אויף די וועלט איז געווען אריינצוברענגען שלום צווישן אידישע קינדער, און איך האב ערפילט דעם תכלית פון דיין קומען אויף די וועלט, אנשטאטס מיך צאמצולייגן, אנשטאט צו באקומען דעם פאטש אין פנים, דעם פראסק, און זיך אוועקלייגן, מען קען ווייטער נישט גיין, האט ער געטראכט אביסל ברייטער פונעם box, אולי איז יעצט די זמן, ווען לעזער פרידמאן מאכט חתונה, ער call ט אן א איד מאך שלום, זאגט ער וואס איז? ס'דא נאך צען חתונות היינט. ער האט אויסגענוצט דעם מצב, ער האט אויסגענוצט די שווערע challenge, און אזוי האט ער זוכה געווען צו אזא מין אור, וואס מען קען עס ניטאמאל גלייבן וואס דא גייט פאר. איך בין געזיצן לעבן רבי יואל מייזעלס, איך זאג אים יואלי עס איז מיר קלאר אז די וועלט גייט אויפשטורעמען מיט דיין צרה, עפעס גייט דא קומען, ס'איז נישט קיין שאלה, דאס זענען די אידן, זיי נעמען יעדע צרה, די זעלבע זאך זעט דידי רבי יואל פרידמאן, ווען א מענטש גייט דורך און ער געבט זיך א נעם צאם וואס גיי איך ברייטער מאכן פארן אייבערשטנ'ס וועלט. דער אמת איז שווער, מען קען דערפון אסאך רעדן. דער מדרש זאגט יענך השם ביום צרה, א טאטע און א זון זענען געגאנגען אויפן וועג, דער זון איז געווארן זייער אויסגעמוטשעט, האט דער זון געזאגט פארן טאטן, טאטי, ווי איז די מדינה, ווען קומט מען שוין אן די מדינה? האט דער טאטע געזאגט, מיין טייער קינד, סימן זה בידך, אם ראיתי בית הקברות לפניך, אויב דו זעסט די בית הקברות אין front פון דיר, דע כי המדינה קרובה לך, זאלסטו וויסן אז די מדינה איז לעבן דיר. כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אם ראיתם שהצרות מכסות אתכם, ווען עטס זעט ס'קומט צו אזא מין מצב אז די צרות דעקן אונז איבער, מען שטייט אויף צופרי מיט אזעלכע שמועות מבהולות, חתן איז נישט אויפגעשטאנען, וואס איז דאס? א בחור'ל גייט אין מקווה ווערט עלעקטעריזירט, א מיידל זאגט אה די קאפ טוט מיר וויי און זי איז נישט דא, זעקס אידן ווערן געהארגעט אויף א באס. ס'איז א וואך וואס גייט דא פאר, א וואך פון תוכחה. שהצרות מכסות אתכם. באותה שעה זאגט די מדרש אתם נגאלים, דווקא דא וועט ארויסקומען אונזער גאולה, שנאמר ינחו ה' ווייסט ווען? ביום צרה. קומט אויס דווקא ווען ס'דא א שווערע מצב, דעמאלטס הייבט זיך אן די ישועה באבלען. וואס די גמרא זאגט מסכת סנהדרין, אמר רבי יוחנן, אם ראיתי דור שצרות רבות באות עליו כנהר, ס'קומט אזאלעכע צרות ווי ס'שטראמט ווי א טייך, חכה לו, זאלסטו האפן פאר די ישועה, שנאמר ס'דא פסוק אין ישעיה, כי יבוא כנהר צר רוח השם נססה בו. אזוי זאגט די מדרש אויך, אז ס'איז א גלגל החוזר בעולם, ווער ס'איז היינט רייך איז נישט מארגן ארעם, עס גייט די וועלט דרייט זיך. די צרה בלייבט נישט אייביג, אבער טאמער נעמט מען דעם פעקעלע וואס איז דא, מען הייבט זיך אויף און מען זעט וואס מען קען. דער בית ישראל האט געזאגט אמאל, פאר וועם שטייט פרשת ביכורים? דווקא די סוף פונעם גאנצן יאר האט מען די פרשת ביכורים, ווייל א מענטש זעט ס'איז דורכגעגאנגען א יאר, כ'האב געזינדיגט, כ'האב נישט געהעריג קונה געווען וואס דארף זיין, ער וויל אויפגעבן. זאגט מען אים וויאזוי גייט צו פירות? וואס איז די cycle פון פירות? מען לייגט אריין א קערנדל אין דער ערד, ס'ווערט צעגאנגען, מען מיינט מ'איז over, ס'איז שוין גארנישט דא, פלוצלינג הייבט אן שפראצן א בלימעלע, ס'הייבט אן ארויסקומען א פייערעלע, זעסט אז מ'קען אויפלעבן, דווקא פון א צעגאנגענע פלאץ קען מען נאכאמאל אויפלעבן. נאר וואס דען, כ'האב געזען אונז אין ישיבה דא א חשוב'ע מגיד שיעור, הרב הגאון ר' מרדכי בידערמאן שליט"א, א לעכטיגע לעכטיגע אינגערמאן, מלא חן, בחורים גלייכן אים, האט ארויסגעגעבן א ספר, האט א ספר האט ארויסגעגעבן באר החיזוק, ער גייט עס יעצט איבערדרוקן אויך, לעכטיגע לעכטיגע זאכן דארטן, ברענגט ער אויף קומענדיגע וואך שטייט ואנכי הסתר אסתיר פני, ברענגט ער א באקאנטע משל, ברענגט עס אבער נאך דארטן די נקודה, אז ווען א מענטש וויל גיין שלאפן דארף ער א באטעמטע שלאף, עס איז לעכטיג, ס'איז דא א לעכט, וואס קען ער טון ארום דעם? ס'איז שבת, איך קען נישט אויסבלאזן די לעכט, דארף ער ארום נעמען א בגד און דארף טונקל מאכן ארום דעם, ס'זאל נישט שיינען. ווי גרעסער די לעכט, אלס דיקער דארף זיין די מחיצה, אלס דיקער איז די בגד. ווען מען זעט אז ס'קומט אזא מין מסך המבדיל, אזאלעכע מינע מכות, אזאלעכע מינע פעטש, דארף מען עס וויסן אז אונטער דעם איז דא א ריזיגע אור, די ישועה האלט ביים אויפשיינען פאר יעדן איינעם, מען דארף זיך מיט דעם זאך קענען מחזק זיין. כ'וויל נאר אדרעסן א נקודה, וואס כ'האב גערעדט צו קינדער, צו בחורים, ווען יוסף שיע, עליו השלום, א בחור א חשוב, איז נעבעך אנגעקומען אין שפיטאל, כלל ישראל גענומען אזויפיל קבלות טובות, אזויפיל תפילות, מ'קען זאגן טויזענטער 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 מאל איז געזאגט געווארן תהלים, אידן האבן זיך מקבל געווען אזאלכע לעכטיגע קבלות, נאך א צרה, נעבעך ביי רבי יואל מייזעלס רבי יואל פרידמאן האט נישט געקענט זאגן אפילו א קאפיטל תהלים אויך נישט, אפשר אפהיטן. נאך די צרה פרעגט זיך א שאלה וואס מענטשן פרעגן, ווי איז מיין תהלים? ווי איז דאס פארלוירן געגאנגען? דארף נישט דער אייבערשטער אונזער תפילות? איז עס מער נישט דא? ס'איז אין garbage? וואס טוט זיך מיט דעם? די שפת אמת זאגט אין פרשת ואתחנן, זאגט אונז דארף מיר גלייבן, אלעס איז פונקטליך אויסגע'חשבונ'ט פון הימל, ווער ס'זאל אלץ ליידן, ווען א מענטש גייט דורך א צרה רעכנט מען אויס איין רגע, די זיידע, די חברים, די חברים אין ישיבה, די שכנים, ווער ס'זאל זען ווי די הצלה קומט, ווער אלעס איז אויסגע'חשבונ'ט א פונקטליכע חשבון. זאגט די הייליגע שפת אמת, אויב קען א מענטש טראכטן אויב אלעס האט א חשבון פארוואס זאל איך מתפלל זיין, ס'איז דאך א planned זאך. זאגט ער אז די נקודה פון תפילה איז אנצוקומען צו א אמת'דיגע אמונה אין קרבת אלוקים. דאס איז די ענין פון תהלים. משה, דוד המלך איז דורך און האט געבעטן איין זאך, ואני קרבת אלוקים לי טוב. אבער אונז דארף מען איין זאך וויסן, די גמרא זאגט אין מסכת יבמות, מפני מה היו אבותינו עקרים? פארוואס זענען אונזערע עלטערן האבן געהאט שפעט קינדער? אברהם אבינו ביי די הונדערט יאר, שרה אמנו געהאט דארטן שפעט, יצחק און רבקה שפעט, רחל אמנו שפעט, וואס איז דאס? זאגט די גמרא, מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים, פינטל. דער אייבערשטער גליסט צו תפילות. נאכאמאל, דער אייבערשטער האט געברענגט א צרה פאר אונזערע אבות זיי זאלן האבן שפעט קינדער, ווייל דער אייבערשטער גליסט צו תפילות. יעצט אונז האמיר א wrong exception, אונז מיינמיר אז ס'דא א צרה, און ווען איך גיי זאגן תפילה, איך גיי זאגן תהלים, וועט די צרה אוועקגיין. קומט אויס נאכאמאל, דא די פראבלעם איז נאר דא די צרה, ס'דא א מיטל וויאזוי מ'קען אוועקנעמען, דער מאמין בהשם איז אינגאנצן אין תהלים, דער נישט לויפט צו א דאקטער, ס'איז פונקט פארקערט. אויבן אין הימל דארף דער אייבערשטער תפילות, דער אייבערשטער האט א ריזיגע טאנק, ס'דארף זיין אנגעפילט מיט תפילות, אויב דער טאנק ווערט ליידיג, ס'איז נישט דא גענוג תפילות, מוז דער אייבערשטער שיקן א צרה וואס דאס זאל אויפוועקן דעם ציבור אז מען זאל אנפילן דעם פאס מיט נאך תפילות. ווען די היכל התפילה ווערט פול, איז די mission accomplished. פעלט שוין נישט אויס אז דער מענטש זאל זיין קראנק, ער האט שוין זיין תכלית איז געטון געווארן, ער קען שוין אוועקגיין פון די וועלט. ווען דער בחור החשוב יוסף שיע איז נעבעך עלעקטעריזירט געווארן. ער האט געהאט די זכיה אנצופילן דעם גאנצן היכל התפילות, איז ער אנגעפילט אויבן אין הימל. ווען ער איז ארויפגעקומען, מען האט אים אויפגענומען די מלאכים מיט ביידע הענט און יוסף שיעלע קום קוק, דו זעסט די גאנצע ריזיגע היכל, גרויס ווי די גאנצע הימל, דו זעסט דאס? דאס איז געווען אביסל ליידיג. דו ביסט געווען די קרבן ציבור, לכבוד דיר האט מען צוריק אנגעפילט דעם גאנצן היכל, דו זעסט ווי ס'איז פול? זאלסט וויסן אז דער אייבערשטער גליסט צו דעם, דער אייבערשטער גליסט צו דעם פולן היכל התפילה, יעדע בחור, יעדע יונגל, יעדע מאמע, יעדע מיידל, יעדער איד וואס האט געזאגט איין קאפיטל תהלים האט זוכה געווען ממלא צו זיין די תפקיד פארוואס אונז האבן עס געדארפט טון, דאס איז אנצופילן מיט תפילות. די זעלבע זאך מיט קבלות טובות, מען האט מקבל געווען קבלות טובות, כ'וויל ענק זאגן, מען הערט פון אלע חברים, די קינדערלעך זענען געווען לעכטיגע קינדער, ווען איינער וויל זיי יעצט גיין געבן עפעס א גוטע זאך, ער קען נישט, ער קען נישט, ער איז מער נישט דא. וואסערע זאך, פון וואו זענען זיי נהנה יעצט? זיי זענען נהנה פון די קבלות טובות, זיי זענען נהנה פון די תפילות, ס'איז קיין איין קאפיטל תהלים, קיין איין קרעכץ, קיין איין פרוטה צדקה, קיין איין קבלה טובה נישט געגאנגען אין garbage, די אלעס ליגט אויבן אין הימל, אלעס איז אנגעקומען צו א תכלית הנרצה, די אלע זאכן זענען זיי יעצט נהנה פון דעם. נאר וואס דען? מען טאר נישט אוועק גיין נאר מיט חיזוק. מען דארף האבן א אמת'דיגע קבלה ווען מען זעט ס'געשענט אזא מין זאך, ווען יעדער איינער פארשטייט, חלילה וחס מען שטייט אויף איין טאג מען הערט 35 מענטשן האבן זיך אפגעשניטן דעם גראבן פינגער, ס'איז געשען, איינעם איז אראפגעפאלן א האק, איינער איז אריינגעפאלן אין א מאשין, איינער אין א blender, איינער איז געווארן, האט יעדער איין רגע א רגע א רגע א רגע עפעס גייט דא פאר, מען האט שוין געגאנגען פרעגן איינעם וואס גייט וואס קען מען מתקן זיין. חכמינו ז"ל האבן אונז מגלה געווען די סיבת העונש פארוואס בחורי ישראל מתים כשהן קטנים. קיינער דארף זיך נישט מוטשענען צו דעם סיבה. עפענט אויף א גמרא מסכת שבת, דף ל"ג, זאגט די גמרא, בעוון נבלת פה, מיט די עוון פון מנבל זיין את פיו, צרות רבות וגזירות קשות מתחדשות, ובחורי שונאי ישראל, אזוי זאגט די גמרא, מתים, יונגע בחורים שטארבן, יתומים ואלמנות צועקים ואינן נענין, זיי ווערן נישט געהאלפן, א פחד, א מענטש טראכט, וואס האב איך שוין געזאגט, וואס האב איך געזאגט, האב איך געלאזט א voice note, האב איך געשיקט א message, איך האב מיך מטפל געווען דערמיט, איך האב. די גמרא זאגט קלאר, איך הער וואס דו זאגסט, ס'שטייט נישט אין די גמרא אז בעוון נבלת פה וועט דיין קינד שטארבן, ס'שטייט נישט אין די גמרא דיין בחור, דיין טאכטער, ס'שטייט נישט אין די גמרא דיין ברודער, דיין שוועסטער, און ס'שטייט נישט דיין שכן אויך נישט, ס'שטייט קלאר ס'קען זיצן א איד אין יענע עק וועלט, א איד אין ארץ ישראל, ס'דא א צווייטע איד אין גוואטעמאלע, א איד ערגעץ אנדערש, נישט קיין חילוק וואו, דו האסט גערעדט א ניבול פה, פאר די עבירה איז נעבעך איינער געשטארבן, א יונג קינד געשטארבן, בחורי ישראל מתים, במילא ווי דער רמב"ם זאגט אין הלכות תענית, אז ווען ס'קומט א צרה און מ'גייט דורך, מ'זאגט ס'איז א מקרה, איז עס אן אכזריות, מ'דארף זיך יא מקבל זיין יעדער איינער וואס ער קען, צו זען ווי מ'קען טאקע בעסער ווערן די אלע זאכן, וועט דער אייבערשטער העלפן, דער הייליגער חתם סופר זאגט די וואך, פארוואס עפעס ביי די תוכחה פון פרשת בחוקותי און פרשת כי תבוא וואס איז די חילוק, זאגט ער פארוואס עפעס ביי פרשת בחוקותי ענדיגט מען דארטן וזכרתי את בריתי אברהם את בריתי יצחק, אבער אין פרשת כי תבוא ביי אונז די וואכעדיגע סדרה ענדיגט נישט קיין שום דברי נחמה, זאגט די הייליגע סופר פארוואס, ווייל אין פרשת בחוקותי שטייט אין פסוק ונתתי בכם והכיתי והשלחתי, ס'שטייט נישט דערמאנט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אבער אין פרשת כי תבוא שטייט ישלח ה' בך את המארה, ידבק ה' בך את הדבר עד כלות אתכם על אדמה, יככה ה' בשגעון, דער אייבערשטער שטייט אריינגעלייגט אין די תוכחה, זאגט ער אז טאמער דער אייבערשטער שטייט מיט דיר אין די תוכחה דאס איז די גרעסטע נחמה, אזוי זאגט דער הייליגער חתם סופר, דארף מען נישט האבן מער פון דעם, ווען דער אייבערשטער געבט אונז א פאטש איז דער אייבערשטער דארטן, דוד המלך האט געזאגט איך האב נישט מורא פון גארנישט. גם כי אלך בגיא צלמוות, לא אירא רע, האב איך נישט מורא ווייל כי אתה עמדי. הייליגער באשעפער דו גייסט מיט מיר מיט, ווען דו גייסט מיט מיט האב איך נישט קיין שום פראבלעם.